ekta information pathai dibo. Etu ekta manu nam kun ase etu? Etu Rangehang, Rangehang. Hello family members khan, kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo, enika hope kuri ase. To aji bi ekta important ekta ase. Ki te ase koile Justice Day khan te etu khan la tu nohoi, hoile bi ekjon manu laga wallet haraise koise. To etu la video to moi lagai dibo, apni khan sai lobi. To morom pra etu wallet tu hoile tu gaonbura la hath te ase koise. Aro full details tu hoile tu apni ke gaonbura la kotha te pai jabo. Apni khan tate jai kena etu gaonbura la kotha tu huni lobi, aro huni kena jai kena apni khan nijor pra hi etu jaga te rakhi di kena ase, jai kena loi lobi. To etu pra hi moi kobole mon thaka tu moi la video tu manu khan ke share kuribi, by chance etu manu la hath te video punchise koile na, to tai etu video sai kena etu gaonbura ki kotha koi ase, etu jaga te location te jai kena etu purse khan tu lobole pare. So apni khan ke etu hi chotu motu ekta tu kotha koi dibole mon ase. Ekta information pathai dibo. Etu ekta manu nam kun ase etu? Etu Rangehang, Rangehang. Etu chokra laga wallet giri kena thakise, etu New Colony gate te. Aro ama khan laga etu Luheje village GB Hetoi Kati para pai kena ani dise. GB sahab ke bishi thanks. Aro etu ani kena ami logot rakhi ase. Ami to New Colony GB Hoska Kiawomi. Paisa cash bi etu thakise 3300, 430 thakise. 40, 40. 3440 aro coin bi ase. Aro tai laga document tu bishi ase. Sob important khan ase. To etu chokra kote thaka manu ase, morom para khobor pass kuri dibi. Aro ahi kena lobo dibi. Ami logot rakhi dia ase. Thank you. Aru ami la video tu kinika lagise? Bhal lagile like kuribi, share kuribi, comment kuribi, subscribe kuri dibi. Aru bishi manu khan ke share kuri dibi. Kile koile etu important documents tai laga ase de. Charta ATM card aru enika khan bi ase, documents khan bi ase. To etu tu bishi important kotha ase. Aru poisa bi 3440 enika ase koise. To yate la video tu, aji la video tu yate pra khatam kuri dibo. Jai Hind, Vande Mataram.